Sia Roberts ydw i a dwi'n fydwraig gymunedol, a'n rôl i ydy annog merched feichiog i gymeryd yr feichiad ffliw o fewn i beichiogrwydd nhw. Mae'n bwysig iawn bod genod beichiog yn cael yr breichiad y ffliw oherwydd fod yn lleihau risg y genod o gael ffliw o fewn i beichiogrwydd nhw ac hefyd mewn pasio drwad i'r baban ac yn lleihau risg y baban o gael y ffliw tan 4 i 6 mis ar ôl geni. Mae'r beichiad y ffliw ar gael ar hyn o bryd yn eich meddygfa leol chi. A mae'n bwysig iawn bod merched sy'n feichiog yn cael beichiad y ffliw cyn gynted a phosib yn eu beichiogrwydd nhw. Ellen Jones dwi'n 8 mis beichiog. Dwi wedi bod yn siarad efo midwife ynglyn â cymeryd y jab at y ffliw a hitha'n deud pa mor bwysig ydi o i ddynas beichiog cymeryd yr jab. Felly swn i'n argymell i ddynas beichiog mynd a gwneud appointment hefo'r GP ac ar ôl siarad hefo'i midwife ynglyn â'r jab ffliw. Mae'n bwysig ofnadwy bod genod yn meddwl amdan y feichiad oherwydd fod yn gallu bod yn ofnadwy o beryglus i genod sydd yn feichiog gan gynnwys hefyd yn ofnadwy o beryglus i'w babanod nhw hefyd. Felly am fwy o wybodaeth fysach chi'n gallu siarad efo'ch bydwraig neu eich meddygfa leol a mi fysach chi'n gallu gwneud apwyntiad yn eich meddygfa ar gyfer cael beichiad y ffliw.